Najane. Etu pray bi nakuri thakibo aji. Hello my viewers, welcome back once again. Aji apni khan osor te video naloi na ani na bishi din jai jaise. To aji to ekta video loi na ahibo. Aji bi bhal video tu nahobo pare, hoile bi moi aji to kheti jai na ase de. To kheti kina ase, apni khan bi sai jabi na. Moikhan kheti kuri na kha khan la life na, moi etu kineka ase, moi apni khan ke dikhai dibo. Aro kheti tu kineka la kuri na dhan aro khuni dhan tu kina la jaga te kheti kuri na ani na, aro kheti tu kineka kuri na khai, to moi etu olop dikhai dibo apni khan ke, to sai thakibi apni khan last tak. To aro aji tak moi ke morom kuri na thaka khan, moi ekdam khushi paise. Aro notun manu sai ase koile tu moi ke subscribe kuribole napahoribi. To ahibi sabo, etia moi la kheti te kina ase. Oh guys, sabi, etu ase kheti ghor. Aro kheti khan ena ase de. Sabi. Pura etu purana kheti ase de. Aro utu phale tu notun kheti tu ephale ase. Etu purana kheti te tu moikhan tu dhan lagai. Aro etu notun kheti phale tu etu khuni dhan na etu lagabo. Dhan laga khan bi lagai, hoile bi etu khuni dhan ke kura khan bi ase. Etu khuni dhan tu notun kheti te lagabo. Aro purana kheti te tu dhan lagabo ena ase. Sorry. Sabi na guys. Kheti pura ena biya hoina ase. Moi olop osor para dikhai dibo de apni khan ke. Sabi. Eneka ase. Moi tu dhan lagai disile. Hoile bi ki olai ase apni khan dikhi ase na sabi. Dhan tu ekta ekta sabi na. Etu ekta ekta ase sabi. Etu khan tu ki ase najane. Etu olai jai na paise. Kheti biya howa tu. Aiya, nakobi. Aiya, guys, apni khan bi na ena la kuribole mon nai koile tu, ajikali kiman jun puri na ase, thik mon di na puri lobi de. Moikhan tu upai nai. Aro apni khan bi etu kheti sai na jani lobi, apni la ama baba tu iman dukh kuri na moikhan ke dangor kuri dise na. To ama baba para tu bhal karne samjha ase moikhan karne. To kotha namana karne moikhan tu enaka hoi jaise sabi. Aro apni ke eneka eneka dukh nakuri lobi koina moikhan ke samjhai thaka tu, moikhan etu la kotha namana para tu aji tu moi la tu life tu tate pongji jai na ase de guys. Apni khan bi ajikali puri ase koile thik puribi, ama baba para bhal para sa time de aro bhal para apni khan ke samjha, ama baba la kotha mani na thakibi de guys. Sabi, tai khan tu iman dukh kuri na khelai dia ase bosti te takhan. Moikhan tu aro ama baba tu moikhan ke eneka la kam kuri kuri na aro ena la nui na hajira kura hoile bi bishi dukh ase de, hajira bi kura ase moi. Hoile bi eneka nakuri lobi koina school te bi pothaise. Hoile bi alchi howa para aro kotha namana para eneka hoi jaise de life tu, upai nai etia tu. Etu kura nai koile tu khabole napabo. Etu karne guys, apni khan bi thik mon dina puribi de. Guys, aji kura la ase de etia tu. Sabi. Etia tu dhan olop olai ase. Dhan tu olai jai ase. Sabi. Aji tu iman kurise. Etia bhat khabole time bonjise, to bhat khai nai kam kuribo. Aji tu ena kuri dina ase. Iman tak hi kurise aji tu. Etia bhat khai na aro etia olop kuribo. Eneka ase de guys, sabi. Etu bi sabi na. Iman dangor dangor olai jai na ase tate phale tu. Ephale bi sabi. Etu pura kuribole ase kheti tu. Nice days, guys. To sai thakibi, guys. Etia tu bhat khabole ase. To sabji aro ki ki banai ase moi dikhai dibo de guys. Etia tu bhat banai dise. Sabji khan tu ki ki banai ase sai sabo. Etu ase bhat dikchi tu etu ase. Aro etu sabji lai pata aro alu etu khan banai ase naki? Etu khan banai ase. Etia baki bole ase etu bhat kha. Bhat khai na kam kuro to sai thaki de guys. Guys, etia tu bhat khabole ase de. Sabi. Etu khan banai na ase etu. Etu ase gahori mangso. Etu alu ase. Imani ase. Etia tu kha shuru kuribo. Pray bi nakuri thakibo. Aji apni khan osor te hi pray kurile nahobo. Hotai khai thaka time te tu pray tu nakuri. Aji apni khan ke dekhabo nimite pray kurile bi etu meaning he nai. Camera bi hat te dhuri na khai ase, upai nai. Etu tu sita siti ase. Acha, to guys, aji la video tu tate khotom kuribo. Kali bisung mukbang khan bi moi bhal para bonai na apni khan ke dekhai dibo. To aji tu battery bi nai. Etia bosti te bi light nai na ase. Etu karne battery bi etia bishi dukh ase. Battery karne bi power bank khan bi nai moi ke to. Etu karne kali bisung tu power bank khan bi kini na aro ena hua time te light bi nai le bi na moi video khan tu eneka continue hoile bi upload kuribo parise koile tu. To etia notun manu sai ase koile to first te koi dia nisna subscribe kuri dibi, moto kuri dibi. To bye guys and see you next video.